Oi Abdullah, Idena. Yalah, Mak Madi, kita mencari. Dengarkan dulu lagu nan pertamo kandak Mak Madi, Lawang Manghilang Tabu. Dan sudah itu, dinaikan kandak dari Panduko jo Jayanto, lagu bakandakan khas Buah Manurun. Selamat baguraso malam suntuak dari Panduko jo Jayanto kapado dunsanak kami nan basamo. Iyolah, takatuak lo mato mambasa, bah. Iyo pulang baliak dulu. Cuma, nak jan tadi rarayan lo, tapi enak ko cek banyo, eh. Itu cek mambasa. Oh, tadi zaman guang, Bapak Sapuluah Kairi, bukannyo piliah kasiah Kairi. Itu tu ira tu marental cas HP di siko. Maha rental, jarang lah namuahnyo. Iyo, dari Panduko jo Jianto, tambah pulo lagu niko dipapanjang 10 tahun lai, sampai ka tanah kamuntai. Sabana era inai damang tinggi sabalah, oi sipatunyo. Ado nak tiri, ado diak kanduang, Halo, kamanakan Mak Mangguang, baiyo-iyo sajo papambayan di muko ah. Nah, itu pasan Mak Mangguang. Oi, kamanakan, dangalah saketek. Baiyo-iyo sajo pambayan di muko ah. Lai tarang, oi dek damang, oi dek damang, oi pasarita kami batigo, kami batigo di manyo kini nan kanduang. Kain takambang tasangko payuang, tasangko payuang, oi, kiro mambuek basah jadinyo, oi, tu jadinyo basah dek ujan, oh, jadinyo. Tadi dipapanjang, bapasan pulo ka Pakamba. Dia duduak di suduik sajo surang Pakamba. Patuiklah sapi patuik, marketek ko. Pandanglah sapi pandang, caliaklah sapi caliak. Nak jam jadi angan-angan juo. Itu pasan dari Dak MR. Tapi numpang lewat pulo dulu. Dari masa Barik Basanti, lagu nan iko dipapanjang, itulah marketek ko ka sana bulai. Manumpang kami dipapanjang lagu Sungai Kuah Manurun. Cuma batanyo masa Barik Basanti ka marketek. Dima bana patak sikunyo, Mak? Tu pasan dari masa Barik Basanti. Oh, dari Mauti, ya? Dari Mautiah, lagu dipapanjang sapuluah, dipapanjang lagu Sungai Kuah Manurun. Ucapan salamat bagurasa malam suntuak kapado mamak dunsanak nan barado di lokasi maupun nan sadang monitor, indak basipak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Salam dari Mautiah kasadonyo. Dipapanjang sapuluah. Batanyo den ka masa Barik nan Sati, oi patah siku nama, oi amak tanyo. Oi dek Dauti mandanga kini, pabilo rantau, oi ka pulangnyo, bilo rantau ka pulangnyo. Bapindah duduak MR, oi Abak Kamba, oi Abak Kamba, oi kini taragak lah lamo, indak basuo, indak basuo. Patang kalau indak singgah. Bamanuang-manuang di sajo, dingalau di lua, sando di lua. Oi, lah tukang oyak jamak siman. Nan manyabuiknyo, nan manyabuiknyo, tarimo kasih banyak-banyak uda. Yo, dari Pakamba, ado MR, rombongan paguran dari Simpang Ampek. Sairiang jo lagu nan iko ari lah laruik malam, guru kami sampai di siko dulu. Tasingguang ka naiak, talatak ka turun. Ari lah tibo apa, yo, tarimo kasih, salamat jalan. Iyo, dari Bundo Nelmawati, Kampuang Pandan, dipapanjang sajo ka lagu Sungai Kuah Manurun ko. Taruih papanjang sajo lai. dek Jurudi, nak cabang taulang lai. Kok dari kamanakan Tuli Kayu, lagu dipapanjang, nak sanang pulo ati kamanakan malam kini, naiaklah etek nan paliang tapi tu kan. Kandak kamanakan malam. Dek Tuli Kayu, oi nan mamintak ka lagu iko nan dimintak. Dek dapan diko dacian tu, dek lai tibo nyo malam kini, lai tibo samalam kini. Kok dari kamanakan Tuli Kayu lo baliak. Kecek kamanakan Tuli Kayu. Etek awak baduo malam ko, etek sabalah ko lo lah. Tu kecek kamanakan Tuli Kayu. Kan ka muko sontak kamanakan tu. Ha. Oi Tuli Kayu, dangakan kini, dajian ko jo dapan ko. Indak ado guno untuang disasali, indak babaliak, oi nan baalamo dek inyo, sati jan mamanuang juo. Dari Paduko Jojianto, dipapanjang 20.000 ka lagu nan iko, tolong naiak ka sapantun surang, itu pasal Paduko Jojianto, dipapanjang 20. Dari Kak Ina mulai dulu ni, sapantun lai dari Bundo, di ujuang pantun, 10 ton dari Mautiah. Dari Mautiah, lagu dipapanjang, sapantun lai, tapi Bundo di ujuang pantun. Iyo, naiak Ina. Tolong Ina. Bundo Nawati, parantau jiran, musim pabilo Bundo ka pulang. Babagai-bagai lah panangguangan, sansaro badan dek manangguangan nan talah di danau mamak. Uda panduko nan mampapanjang, nan mampapanjang, oi dajian tu, kawan sairingnyo, oi sairingnyo, singgalah saiyo ka lai tibo. Oi nan ko dapek bak caro alam, bak caro alam, oi ka denai silang, pagi jo sanjo. Pagi jo sanjo, am ka koto Camel ka lai pulo. Danga dek Bundo Nelmawati, barantau jiran, melaki Lah lamo kampuang Bundo indak bauni, bilo masonyo, oi, ka pulangnyo, bilo maso Bundo ka pulangnyo. Duduak bagandiang, duduak bagandiang, bagandiang. Duduak di siko, duduak di siko, malenggang gariang. Bakenan baiak, tolong dibimbiang. Tolong dibimbiang, kok lai nan kanduang, urang paibo, urang paibo, isuak ko ado kagunonyo. Bilah paduko, jo jiajo, bilah panjang lagu ka Sungai Pua manurun, di lagu nan lain kito papanjang. Basaba dulu, kandak dari Mamadi, kandak Masati, kandak Intan Nagari, MK Koto Channel, basaba pulo. Dinaikan patah ciek dulu, 50.000 kandak dari Mautiah, lagu bakandakan Yang Patah Batikam. Salamat bagula samalam suntuak dari Mautiah kapado dunsanak kami nan basamo. Patah 50, tenang, dinaikan dulu. Yo, dari Mamunis ka Matari, langsuang dipapanjang lagu Mautiah ko, naiak endang. Tu kandak dari Mamunis ka Matari. Pasak sentiang patah batikam, patah dek anak-anak koto Mautiah. Patah dek anak-anak koto. Asa nan dari Koto Gadang. Tasintak anak tangah malam, wai batanyo bakeh mandenyo, nak kanduang. Manga dek ayah alun pulang, ayah dirintang bungo kambang. Amak Utia lai mandanga dek Mak Madi baitu pulo. Oi bundo, parantau jiran mandanganyo. Oi mandanganyo, oi Mak Sawai. Kini-kini ubalah pikia, nak jan jatuah taulang juo. Bukik, di Papanjang Sapuluah Bukik, di KPM Market Jaya Panjang. Disabuik bana partauciahan Mak Utiah jo nan jo Bundo. Oi, Amak. Oi, Mak, sama barek nan sati. Parantau iyo di surang. Kasiah untuang di kaduan nan kok talingga surang juo. Oi, Amak, rintang manangih patang pagi. Awak indak di rantau urang. Dari Amka Koto Channel, lagu dipapanjang Nek Uni tu baliak, cuma sangkuikkan dadal USA di ujuang pantun. Urang Sungai Asri. Dari Mak Sam jo Bundo, Imargo Panaragaan. Ya, dari Mak Sam jo Bundo Nelmawati, ka Imargo Panaragaan, Nek Imar baliak. Tasabuik pagurau USA nan takandak di wak nan tuo. Oi, Amak, oi, dek, dadangakan bilang. Kandak babari samalam ko. Alun didanga lah didanga, alun dicubo lah dicubo. Oi, Amak, iyo sari indak baayang. Sakik indak sia ka batanyo. Oi, dek Bundo Nelmawati, baitu bana dangakan bana. Oi, Amak, Mak Sabar nan sati terpilu. Dek Daud tiada pabilo pulang. Galak lah mamak indak lai denai bakurai aia mato. Oi, Amak, sayu indak ka masalang tingga. Hari batambah laruik. Limo Ukiah, di Papanjang Sapuluah Lai, ka Imar jo Panaragaan, kato Imar Sanambulai. Oke, Bang. Oi, danga dek Bundo Nelmawati sarato jo Mak Utiah. Oi, oi, pagurau mak di subarang. Parantau jian makiruang. ladang lai mandanga di udaro. Oi, amak, oi, barampek kami manenang. Dek Mak Uti baitu pulo. Sajak indak badan layang, badan tulang ka bajalan. Oi, amak, oi, pai ka sia babari. Oi, babari ko makan di. Lanjut dari Mak Uciak. Ya, dari Mak Uciak dipapanjang 10 lai, lanjut naiak tambah lah. Sudah itu tibo pangiriman dari Bundo Nurmawati, 20 ton surang untuk pambayia minum dan pambayia makan. Sudah itu tibo pangiriman dari Bundo Nurmawati, untuk 20.000 surang balimo untuk pambayia minum. Iyo. Tukang oyak indak. Lain tukang oyak dapek. Tarimo kasih, iko lagu nan dipapanjang. Oi, amak, oi, nan ko lagunyo dipapanjang. Dek Mak Uti baitu pulo. Parasaian di taun kini lah banyak nan sakik pado nan sanang. Oi, amak, oi, nan badenang di kayai juo. Dek damangguang indak pai ibo. Iyo, tadi Damon, sairing jo lagu nan iko, Amon pamit, Damon pabila pulang dulu. Tarimo kasih, selamat bajalan. Baitu pulo dari Haji Merapi, lagu dipapanjang, selamat babuka samalam suntuak kapado dunsanak mamak nan basamo. Dari Bundo Nurmawati untuk tukang oyak. Ah, Bundo Nurmawati untuk tukang oyak. Tukang saluang, pambali kopi. Untuk amak. Tarimo kasih, Bundo Nurmawati. Tarimo kasih, ya. Ya, tarimo kasih, dipapanjang 10, urang Batu Balang naiak. Tolong, ya. Dek mangitia kan ado pulo, Bundo Nurmawati dek lai ado. Oi, amak. Samo bagurau laki itu. Oi, laki itu, oi, amak. Mamak Uti itu salahnyo, lah nyato kami basamo. Oi, mamak, oi, manga ka imar sajo nan ado. Jatah kamanakan baa caronyo. Agiah lo enak 50 urang. Dek, agiah kamanakan minta, agiah lo enak 50 urang. Sudah tarimo kasih. Kak Imar iko kali, Mak. Nyo bara Kak Imar atas tu? Hah? 10.000. Dari Paduko je tu. Dari Paduko je dia tu. Tadi capek dah baliak. Dipapanjang 10. Tapi sirah lagu nan iko. Urang kami sampai di situ dulu. Terima kasih, Paduko. Terima kasih, Haji Anto. Terima kasih, Kak. nan sati nan alun ulun. Kotak manimbang bakeh nan ketek, lah randah narai sadionyo. Oi amak, lah randah narai sadio. Mamadi tadi ini masih boleh kah? Tapi sabalum kandak Mamadi, nan jan lamo pulo kandak mamak dunsanak kito di lokasi, kandak Mak Sati ciek dulu, lagu bakandakan Ratok Suayan, tapi nan baju putiah naiak tu basamo Sati. Dek duo nan baju putiah nan baruan. Ah, nan di tangah. Bagaimana kandak dari Mak Sati ka Ratok Suayan, sudah itu kandak dari Mamadi. Oi, diagiah Ratok Suayan, Mak, oi. Kandak Mak Sati samalam, samalam, oi, oi, Mak, oi. Mabuek jo guntuang parasaian, Mak, oi. Siang jo malam bausau, oi, bausau, oi, oi, Mak, oi. Dibalikan Mak Sati, oi. Lai datang dakek jo jauah, lai bakirau samalam ko. Awak tibo pai buati amak, oi. Nan bajariang piriang di dapua, ka badan diri maraso. Dari Mak Sati. Dari Mak Sati, dipapanjang sajo lagu iko. Sampaikan ka Bunda. Lain pulo bunyi piriak di ma, pamintaan piriak kano baju putiah ko. Agak badasi darah Mak Sati mandanga nah. Tunggu dulu, dah pasang. Iyo, tarimo utiak. Dipapanjangkan lagu niko 10.000. Asal pintak babali, sembarang sajo lah tadi. Tarimo utiak, papanjang 10.000. Piriak kan mamak nan amak, oi. Koco iko suaro kaponakan sampai kini di dipapanjang 10 dari angka Koto Candan. Baulang pantun, talagak jo nan ilang sabanta ko baliak. Angka Candan lai datang tuan. Lah basamo kami badendang kasuaian lagu malam ko. Taragak awak jo nan ilang tuan. Oi, dipandang koto, di dindiang, diimbau babunyi tido. Dari Kulik Kayu, baulanglah pantun ibu sabanta ko baliak. Tolong ibu. Oi, diasuah suara dendang tuan. Kulik Kayu lai inyo tampak, lai bagurau bamalam. Kok lai iduik banan kanduang tuan. Indak bana dapek mamintak, inggo batanyo alah juo. Alah balaku dirasuaian amak oi. Nan marato di tapi janjang, di tapi janjang ko, o amak oi. Ka mabasai kadi-kadi ka tuan oi. Awak batingga surang diri, oi, surang diri ko, o amak oi. Amak Sati. Ditinggakan dulu kandak dari Mak Sati di lagu Ratok Suayan. Assalamualaikum. Ya, diputarlah lengkok balang-baliang manjalang kandak dari Mak Madi Sutaman tadi. Dinaiakkan ciek dulu kandak dari Mak Ipin, batas 50.000.